Sekarang ni saya sedang buat training dan saya fokus kepada topik behavior dengan personal leadership. Okey. Cuma untuk basic kepada ataupun information kepada topik ni, Mhm. saya rasa saya dah ada lah. Okey. Bolehlah bercakap di depan orang berkenaan topik behavior dan leadership ni. Cuma sekarang ni Mhm. ada masa bila kita dah freeze, maksudnya freeze bila kita dah uh, sampai ke satu tahap, saya perasan saya perlu upgrade diri untuk menjadi lagi untuk dapat lagi banyak idea. Okey. Kadang-kadang saya terfikir selain daripada saya attend training, maksudnya macam untuk kembangkan idea mengikuti training seperti NLP dan sebagainya untuk Mhm. certified as a trainer. Mhm. Dalam saya nak tanya Tuan berkenaan apakah lagi apa lagi cara yang saya Boleh buat. boleh buat untuk kembangkan skill sebagai trainer. Okey. Mungkin Saya try answer that question. Dia sebenarnya aha. something yang very interesting about training ni ialah tidak semestinya seorang trainer tu uh, mesti ada credentials ataupun sijil-sijil yang mengesahkan. It's good to have kalau ada sijil, kalau kita pergi kursus Okay. dan sebagainya, bagus. Cuma pada saya kadang-kadang ramai juga trainer yang oversell the certification dan kadang-kadang kita go for certification bagus tapi the investment versus pulangannya tu agak lambat untuk balance. Jadi antara cara lain ialah um, kita dokumentkan pengalaman kita. Apa maksud saya dokumentkan pengalaman kita? Adalah first, if possible, bila ada masa, contohnya time PKPB ni kurang sikit mungkin aktiviti, what you can do is try to track back you punya career so far, perjalanan kerjaya tu, cuba track balik apakah pengalaman-pengalaman, apakah insiden-insiden yang menarik yang boleh dijadikan case study. Case study ni maksudnya pengalaman sendiri yang kita boleh jadikan cerita, kita boleh jadikan satu discussion dalam training. So ini kita work with what we have. That is salah satu caranya. Yang contohnya macam Okay. saya pernah bekerja di R&D company Jepun. Lepas tu saya pernah bekerja dengan syarikat training provider yang specialize in time management. Lepas tu saya buat freelance. Lepas tu saya buat company sendiri. Jadi perjalanan tu setiap area tu dia ada learning point. Dia ada different perspective. Dan saya cuba adapt all of those experience termasuk experience masa belajar untuk see if the topic yang kita akan ajarkan tu ada tak kita punya own personal belief, kepercayaan kita terhadap topik tu, falsafah yang kita pegang untuk topik tu. So if you can document this, jadikan slides ke, jadikan artikel ke, tak kisah. Jadi if you document all of this, this helps. Maksudnya dari segi kita satu, dia dapat bantu kita relate pengalaman kita dengan konsep dan teori yang diajar oleh pakar. So kita ada connection dekat situ. Pada masa yang sama, bila kita bercerita dengan orang, dia jadi lebih convincing sebab kita cerita from the heart. Kita cerita dari pengalaman kita sendiri. Dia bukan kita hafal buku ni cakap apa, buku ni cakap apa. Dia akan jadi very robotic. Tapi kalau kita bercerita tentang pengalaman kita sendiri, dia natural sebab kita bercerita apa yang kita lalui. So that's one part. One part is using your own experiences. Another approach you can use is cuba cari inspirasi daripada luar bidang training, luar bidang latihan. Saya sendiri, saya suka tengok kepada stand-up comedians. Stand-up comedians, sebenarnya kalau kita tengok stand-up comedy tu, just tengok macam tu je memang seronok.
Dan ramai orang kata the best part of stand up comedy is penceritaan dia punya storytelling. Tapi sebenarnya saya suka lihat bagaimana dia create the flow of thoughts, cara fikir tu. Kadang-kadang kalau kita tengok satu sesi stand up comedy tu, dia build up daripada awal cerita tu, lepas tu nanti dia cerita benda lain, and then they come back to the same point, and that's one whole story yang comedy. Punchline dia tu they call it payoff lah. Dia ada satu payoff yang baik untuk audience. So saya suka gunakan stand up comedy sebagai reference. Ada orang dia suka movies. So if your hobby is watching movies, then you can use movies. Sebab saya pernah ada senior trainer yang dia memang boleh buka hampir semua cerita yang dia tengok, dia akan cari satu learning point, dan bila dia train, dia akan gunakan movies. Dia kata, dalam cerita ni this character macam ni, and this relates to the topic yang dia nak cerita. So the good thing about movies is kalau kita beli yang original lah, if possible kita ada DVD yang original dan sebagainya, kita boleh guna klip yang tertentu. Tidak semestinya, saya bagi sedikit gambaran. Ramai trainer dia gunakan obvious reference. Apa maksud saya obvious reference is, contohnya kalau dia bercerita tentang leadership, dia akan ambil daripada movie yang memang betul-betul movie pasal leadership lah. Contohnya Coach Carter ke, benda-benda yang kalau dia buat business, dia akan ambil daripada cerita The Founder, all of this obvious reference. Tapi yang paling best sekali ialah kalau kita boleh relate kepada movie-movie yang biasa dan orang tak terfikir. Contohnya kalau zaman sekarang is all of the Marvel movies kan, you can use that, comic movies, ataupun you suka romantic comedy, boleh pakai yang tu juga, sebab it's more relatable. Kalau dulu zaman saya, kalau yang seumur dengan saya, biasanya kita bercerita tentang cerita P.Ramlee. Tapi dengan Gen Y sekarang, kalau kita buka cerita P.Ramlee, dia tak faham, so it's unrelatable. So maksudnya maksud tuan sekarang maksud tuan experience ni relate dengan movie yang terkini. I mean new movie with cita rasa orang yang sekarang ni. Yeah, if watching movie is your hobby, sudah pasti banyak movie yang kita tengok. Contohnya zaman PKP ni banyak tengok Netflix sebagai contoh. So ada banyak series Netflix yang trending. So kalau you bercerita dengan audience yang di umur yang lebih kurang sama, ataupun umur yang suka menonton Netflix, jadi bila kita relate topik kita dengan movie yang kita tengok, dia jadi something yang seronok lah untuk audience tu. So apart from sijil, certification, you ada number tu tadi saya sebut tentang personal experience. Now you ada inspiration atau inspirasi daripada bidang luar training. So salah satu daripada yang kita sebut ialah movie. Boleh, macam saya suka tengok stand up comedy. Boleh juga ada yang mana ada musical talent pun, ataupun incline kepada music pun boleh bercerita tentang music. Siapa yang suka sports pun boleh jadi juga. So the reason why we have all of this is to enhance kita punya topik, ataupun kita nak enhance capability kita untuk bercerita tentang satu-satu topik. Sebab kalau kita hanya refer pada satu source saja, dia jadi one dimension, dia jadi tak seronok kan. Balik-balik cerita leadership, kita cerita leader-leader di negara, leader-leader di barat, itu okay, tak salah, tapi dia tak interesting. Tapi bila kita cerita leader, kita boleh cerita leader dalam konteks sukan, kita boleh cerita leader dalam konteks music, kita boleh cerita leader dalam konteks movie. Jadi satu topik, tapi kita punya contoh tu ada pelbagai, dan audience gets excited sebab audience boleh relate, dia faham, dia nampak apa yang kita nampak. Kalau just kita kata saya ada sijil, saya boleh bercakap dengan baik, okay, tapi pada saya, if it comes from the heart, dia akan pergi lagi best. Sebab
Yalah, kita suka movie, so kita cerita tentang movie, kita excited, audience pun excited, the energy flows very nicely. Tak ada sijil dalam dunia yang boleh kata, oh saya punya energy bagus. Tak ada. So maksudnya untuk apa yang saya faham dari Tuan Jab tadi itu, untuk kita share dengan orang, share daripada experience yang kita sendiri lalui, Ya, supaya benda tu lagi nampak neutral betul. lagi, dan trainer pun senang untuk sampaikan. Betul. Dia taklah tercari-cari Ya, ayat ataupun betul. perkataan sebab benda tu dia lalui. Kan? Sebab ramai trainer yang ada concern takut idea putus. You know, kadang-kadang kita bercerita di depan, kita dah plan, kita ada skrip, lepas tu tiba-tiba idea kita putus. So ramai trainer takut ni. Jadi disebabkan pada saya lah, daripada kita meletakkan risiko kita takut terlupa dan sebagainya, might as well kita equip diri kita dengan banyak cerita, banyak contoh. Banyak cerita, banyak contoh. Jadi kalau kita terputus idea pun kita boleh petik dari experience kita sendiri, kita boleh bring up daripada apa yang kita nampak, apa yang kita observe, dan kalau boleh kita elakkan daripada menggunakan contoh-contoh berkaitan politik, sebab kita pun tak selesa nak bercerita tentang politik. But itulah dia, the intention is kita nak pelbagaikan bahan untuk kita explain satu konsep. Dia kadang-kadang satu konsep tu, satu dua key konsep sudah cukup untuk program 1 hari 2 hari. Kita tak perlu ada banyak konsep, kita perlu ada satu clear konsep, tapi explain the whole mechanism of this concept menggunakan pelbagai contoh. Itu pada saya akan membuatkan kita sebagai trainer lebih fluent cara bercakap, lebih pelbagai expression, lebih banyak kita punya bullets lah, kan? Kalau orang kata apa, banyak modal lah. Okay. Good idea. Maksud saya sesuatu yang dia sebenarnya bukan benda baru. Saya tahu benda ni boleh ambil daripada movie, sukan, music. Tapi yang saya tak pasti selama ni, rupanya benda ni boleh, macam Tuan Jam tadi tu, boleh dijadikan sebagai build up skill lah kan, kalau terputus tengah bercakap, terputus idea, dan boleh ambil cerita mungkin daripada cerita-cerita yang kita pernah tengok. Betul. Dan juga dijadikan sebagai contoh. Betul. Dan dan salah satu yang paling penting adalah kita mesti biasakan diri kita untuk bercerita. Maksudnya dia kadang-kadang kita ada banyak reference, kita biasa tengok movie, kita ada banyak maybe buku yang kita baca dan sebagainya. Tapi kalau kita tak biasa recall, kita tak biasa paksa diri kita untuk bercerita, kadang-kadang dia pun tak keluar juga. Jadi salah satu method yang boleh berlatih adalah berlatih untuk bercerita. Maksud saya bercerita bukan storytelling. Maksud saya ialah katakan you baca satu artikel, you find the article very interesting, something yang you rasa ini related dengan topik saya. Cari kawan, share dengan kawan. Phone call ke, text message ke, kata saya dah ada baca artikel ini, saya faham begini. You just biasakan diri untuk share. Sebab kalau kita cuba hafal, kita cuba ingat, kadang-kadang dia tak lekat. So dia lekat macam ni bila kita banyak kali pakai. The more we use, the more we talk about it, the more fluent, the more easier it becomes for us to share. Kita lebih senang nak keluarkan. Sebab kadang-kadang pengalaman kita pun, bila saya training pun kadang-kadang saya tak terfikir macam mana boleh datang cerita ni, macam mana cerita ni boleh keluar. Dan sometimes cerita yang sama keluar berkali-kali. So saya tahu this story saya boleh autopilot, saya boleh cerita. So that one saya dah okay, saya simpan, saya letak tepi, dan saya cuba tambah cerita-cerita lain. It's called self coaching lah. Kita macam self coaching diri kita practice.
untuk kita biasa deliver atau bercerita tentang sesuatu topik. Sebab ini juga penting, kadang-kadang bila kita jadi trainer, kita perlu pitch proposal kita, atau orang tanya, oh, so Ira, you buat topik apa? So bila you cerita tu, it becomes natural sebab kita dah biasa. So biasakan bersembang dengan kawan-kawan, so that you can use what you have. You get what I mean, kan? Kita biasakan bercerita, dan dia senang keluar lah, dia lancar. Oh yes, okay. Self coaching. Okay. Ini maksudnya kita biasakan diri untuk share dengan orang lain, ya, benda baru yang kita tahu, kita share dengan orang lain, kan? Ya, yeah. So zaman sekarang kalau you rasa macam susah nak dapat audience, kan, kawan mungkin tak ada masa nak berjumpa dan sebagainya. So what you can do is macam apa yang saya buat lah, share the video lah, kan, record video, very simple short video, kata okay, hari ni saya nak share tentang 1 minit ke 2 minit, saya nak kongsikan tentang movie yang saya tonton semalam. Saya rasa movie ni bagus sebab pengajaran yang saya dapat ialah ini. Dan pengajaran ini relate dengan topik kita. So the idea when you share is always how quick you can relate the topic of the content yang you nak train. So contohnya you train on leadership, kan. So bila you bercerita tu, pastikan you relate back to leadership. Jadi dia in our mind, the story is always connected. Because dia connected, dia senang untuk kita nak keluarkan. Oh, okay. Then kalau macam tu, maksud tuan tadi tu, kalau kita sekarang ni musim PKPB ni susah jumpa orang lain. Why not just rakam video sendiri, cerita benda apa yang kita faham ataupun apa yang kita tahu, dan simpan untuk rujukan seterusnya. Macam tu tak? Betul, boleh. Dan kadang-kadang bila kita rekod, kita nampak cara kita bercakap, kan. Kadang-kadang kita tengok cara kita bercakap, kita realise, saya bercakap banyak kejam-kejam mata, saya banyak kelip-kelip mata, ataupun saya bercakap, saya banyak gerak-gerak kepala. So all of this sebenarnya is self-coaching untuk diri sendiri. Sebab you nampak you punya own behaviour, kan. So next time you berlatih untuk bercakap, maybe kepala jangan bergerak. Maybe bercakap, mata make sure you ada eye contact dengan kamera. So slowly you develop ni. Over time tu maksud saya, kalau kita buat kerap, dan kalau kita cuba setkan goal, setiap hari rakam 1 video, contohnya lah, you buat everyday one video, then nanti you boleh nampak first video yang you rakam dengan after 1 week atau after 2 weeks, kan, you nampak saya makin lagi confident lah, saya ada ability untuk bercakap dengan lebih fasih. These are the things that you can do on your own. Sebab saya faham kadang-kadang kita sebagai trainer nak pergi semua program pun dari segi keuangan, dari segi masa, kadang-kadang kena travel. Jadi benda yang paling baik ialah self coaching lah. Dan sebenarnya macam mana saya dapat teknik self coaching ni, sebenarnya daripada kawan-kawan yang terlibat dengan sukan. Biasanya dia cerita, to be a good person is you must be able to see yourself perform. So bila atlet, dia tak nampak cara dia perform kecuali dia record video lah. Biasanya yang akan bagi feedback adalah coach. So contohnya bila kita lari, coach akan tengok, oh you punya running form, kepala you terlalu tunduk, kepala you tak shoulder you tak cukup tegak dan sebagainya. So coach akan inform, bagi feedback. So siapa yang tak ada coach, apa dia buat ialah dia rakam. So bila dia rakam, dia nampak, oh bila saya lari, kepala saya perlu lebih straight, bahu saya perlu lebih tegak. Jadi so saya apply balik ini kepada training. So if you record yourself speaking, lama-lama you akan nampak dekat mana you punya habits, small habits, dan itu boleh improve. Kan? So you tak payah pergi kelas presentation skill. You tengok pun you tahu, alamak saya tak selesa tengok saya bercakap macam ni. So eventually you learn. So this is self coaching technique. Sebab tak semua orang macam saya juga, kalau kadang bercakap ataupun bercerita depan kamera without anyone, dia rasa macam
janggal kan, dia rasa macam Betul. kekok pun ada. Wow. Betul. Tapi benda tu tak ada pun, tapi maksudnya tak ada orang tengok pun, tapi dia jadi kekok. Itu Betul. yang mungkin perlu buang ataupun perlu latihan supaya dia jadi Saya kira macam ni neutral. lah. Sebab memang bukan natural human behaviour, bukan normal manusia untuk bercakap melihat kamera ni. Jadi Mhm. sama juga macam bercakap public speaking. It is not a normal human behaviour untuk berdiri di depan puluh-puluh orang, ratus-ratus orang dan bercerita, bercakap. So, tapi kenapa kita eventually sebagai trainer kita boleh bercakap di hadapan? Walaupun kita mungkin pada mulanya a Mhm. bit shy, kita mungkin ada rasa tak confident, tapi bila kita biasa buat training, lama-lama kita selesa. So sama macam bercakap dengan kamera, lama-lama kita akan selesa kalau kita kerap berlatih. Dan ini adalah orang kata sesuatu yang trainer perlu polish, sebab moving forward mungkin online training ni akan jadi uh, another option. So klien boleh option untuk adakan face to face atau klien ada option untuk buat online. Mungkin online lebih cost efektif, jadi dia minta online. Kalau trainer tak berlatih daripada sekarang untuk boleh bercakap Mhm. dengan kamera, then mungkin dalam masa 3, 4 tahun, 5 tahun lagi mungkin rugilah, peluang itu akan terlepas. Terus selain daripada bercakap depan kamera ataupun kita kena simpan video sendiri dan Mm-mm. sebagainya, uh, sekarang saya pernah terfikir juga, apakah ataupun di manakah link ataupun I mean apakah apps yang sesuai untuk as a trainer lah, untuk apply ataupun untuk digunakan dalam training, ataupun dia tak kisah mana-mana apps Untuk online training ke atau macam mana? untuk online Okey, training? untuk online training sebenarnya uh, cerita dia agak luas lah. Pertama sekali kita kena lihat jenis online training yang kita nak buat. Sebenarnya online training ada dua kategori besar. Kategori yang pertama adalah kategori real time. Macam sekarang ni saya bercakap dengan Mhm. Ira, kita sebenarnya this is training. This is also a form of training. So ini real time. Ira tanya soalan, saya jawab. Whatever you need to know, saya ajar. Jadi this is Mhm. real time, ataupun nama betul dia adalah synchronous. Macam synchronized swimming kan, synchronous training. Maksudnya dia berlaku dalam real time. Kategori yang kedua adalah dia tidak berlaku secara real time ataupun dia recorded ataupun kita sebut Mhm. sebagai delayed. Ini contoh yang paling mudah adalah contohnya seperti video-video di YouTube yang mana pelajar tu atau the learner akan tengok ikut mana yang dia suka. So ini adalah kategori kedua yang disebut sebagai asynchronous. So ada dua kategori besar. Satu live, atau yang kedua adalah delayed ataupun Record. Mhm. recorded. Jadi kalau kita selesa buat online training yang live, then kita kena lihat platform atau apps apa yang stable untuk kita dan stable untuk peserta kita. So contoh kalau kita macam sekarang ni kita pakai Zoom. Kalau Mhm. kita okey dengan Zoom dan peserta kita okey dengan Zoom, pakailah, tak ada masalah. Tapi kalau peserta kita takut nak install Zoom sebab contohnya hari tu kan banyak kes ataupun banyak cerita Mhm. tentang security. Jadi Zoom. kalau dia tak Mhm. selesa, kita nak paksa dia pakai pun mungkin dia tak mau. Jadi kita kena cari alternatif lain. So bila bercakap tentang alternatif lain, dia boleh jadi faktor cost atau dia boleh jadi faktor accessibility. Faktor cost maksudnya kena bayar lah. Contohnya macam Zoom ni dia ada limit dari segi masa. Mhm. Tapi kalau kita beli yang berbayar punya, kita boleh pakai dan ada features tambahan, fungsi-fungsi tambahan. Tapi ada option lain juga seperti Google Meet. Google Meet
dia percuma. Google Meet dia web based. So bila dia web based, kalau kita menggunakan phone, mungkin dia tak berapa selesa. Lebih selesa pakai laptop. Tapi kita kena lihat juga audience kita, peserta kita ada phone ke ada laptop. Kalau audience kita tak ada laptop pun susah juga. So kita kena pakai phone. Jadi dekat situ nak kata any platform pun boleh, tapi cuba lihat dari segi kesesuaian kita dan kesesuaian audience. Okay, itu yang live. Ada juga yang buat live melalui Facebook. Sebagai contoh, dia buka Facebook group and then dia put to secret. Maksudnya dia bukan public lah, maksud private group. Lepas tu dia masukkan participant dalam tu and then dia buat live session ke dalam group tu. Yang tu pun boleh. Cuma dia tak dapat interaksi macam ni lah, dia cuma baca chatting yang masuk kan, atau komen-komen yang masuk. Yang tu pun boleh. Jadi platform tak jadi masalah. Nah, untuk session yang recorded tu, kita banyak option. Kita boleh guna WhatsApp. Kalau kita biasa guna WhatsApp, kita boleh guna WhatsApp. Ataupun kita boleh guna Telegram. Telegram pun sekarang ni ramai orang pakai sebab maklumat daripada Kementerian Kesihatan dan MKN kan banyak disalurkan lalu Telegram. So Telegram pun boleh guna juga. Caranya ialah mungkin kita record video macam tadi saya kata 1-2 minit, kita post, lepas tu dalam tu kita bagi assignment, kita minta atau ada soalan dan sebagainya. So participant boleh jawab soalan dalam Telegram dan kita boleh respond. Lepas tu mungkin selang 1 hari 2 hari kita post lagi pun boleh juga. Jadi tak jadi masalah sebab dari segi online training, macam saya kata, tools ada banyak platform, ada banyak apps. Memang nak kata yang mana terbaik, you have to take a look at what you want to use lah, purpose dia, apa tujuan dia dan macam mana kita nak sampaikan lesson tu. Apa-apa apps pun tak ada masalah. Ada orang buat pakai Instagram pun boleh. Okay. Ada lagi soalan? Ada lagi satu tuan, berkenaan dengan bagaimana untuk kita kekal dalam situasi yang sekarang ni yang susah untuk jumpa partisipan ataupun student. Bagaimana untuk kita kekal interaktif dengan dorang? Selain daripada online, belajar online dan jumpa macam ni lah. Mungkin. Okay. Sebab sekarang ni faktor yang menjadi penghalang adalah kita digalakkan untuk ada distance ataupun kita tidak digalakkan untuk ada personal contact. Jadi kita nak, tapi mungkin participant kita pun bimbang. Jadi dia tak mahu berinteraksi. Of course yang itu adalah satu faktor yang kita tak boleh buat apa-apalah buat masa ni. Tapi saya suka lihat jangka masa panjang. Jangka masa panjang maksud saya di sini adalah mungkin dia akan nampak seperti kita berinteraksi secara satu hala, one way. Tapi sebenarnya yang penting adalah presence. Maksudnya kita kekal ada dan kita kekal di mata audience kita. Jadi kita lihat kalau audience kita banyak di social media, kita cuba aktifkan diri kita di social media. Mungkin kalau audience kita banyak di Facebook contohnya, setiap hari kita share, tak banyak pun tak apa, mungkin satu ayat atau satu quote, something yang some stories ke yang kita boleh share berkaitan dengan topik kita, berkaitan dengan something yang participant kita boleh get something out of it. Jadi social media salah satu. Yang kalau kita nak lebih profesional sikit, mungkin kita boleh cuba blog
Kita boleh buat blog, sebab ini bukan macam saya kata, dia long term, bukan saja untuk tempoh PKP dan PKPB ni, dia sebenarnya untuk long term. Contoh kalau kita letak blog 2-3 tahun lepas pun cerita tu, perkongsian tu masih ada, dan blog itu kita boleh pakai banyak kali. Maksudnya kita boleh share lagi dan lagi dan lagi. Jadi sebenarnya dia membantu meningkatkan kredibiliti kita juga. So sometimes dia tak semestinya face to face, tapi of course kita gantilah. Contohnya kita gantikan dengan gambar, kita gantikan dengan video, kita gantikan dengan perkongsian melalui penulisan teks dan sebagainya. The idea is to stay in contact dalam konteks. Maksud stay in contact dalam konteks ni ialah kita kekal berkomunikasi, tapi kita kekal dalam cerita topik kita. Setengah trainer dia tersilap. Maksudnya dia semua pun dia cerita hari ni dia buat apa, dia makan apa, dia pergi sana pergi sini. Yang itu maybe for your personal ni okay lah, tapi cuba asingkan sikit. Bukan saya suruh jadi orang yang lain, maksud saya yang private, yang you nak cerita pasal family, yang you nak simpan for your personal nostalgia atau memory, maybe you buat dekat account lain yang yang most of your audience follow you. Maybe you jaga sikit komunikasi dekat situ. Contohnya macam saya dekat Facebook, saya try to keep my Facebook as much as possible clean maksudnya saya tak banyak cerita pasal family. Mungkin 2-3 minggu sekali adalah 1-2 pasal family. Tapi saya tak banyak bercerita tentang tu. Di Instagram saya, saya bercerita tentang hobi saya punya running dan sebagainya. Yang tu saya letak dekat Instagram. Dan Instagram tu tak semua orang saya approve, sebab saya just simpan untuk yang kenalan rapat. So yang participant lain biasanya dia akan add daripada Facebook. Sekarang ni saya ada YouTube pula. So YouTube ni lebih cubaan dia lebih meluas. Di LinkedIn saya lebih bersifat mencari connection, ataupun saya cuba communicate dengan corporate world. Jadi dekat situ cerita dia pun berbeza sikit. Tujuan dia ialah untuk kita ada like I said, presence. So mana-mana orang pergi, orang nampak, ada lagi Fauzan ni, ada kat sini. Jadi sentiasa ada di mata dia, sentiasa ada di minda dia. That's the idea lah. Maksudnya tadi tu kenalah post ataupun bercakap, connect with participant dalam, tengok dorang ramai di FB, mungkin FB ataupun Instagram. Yang penting dorang rasa yang dia masih ada sini, dia will come. Betul. Okay. The idea is visibility dan konsisten dengan topik. So kita ada visibility and credibility. Sebab kalau kita hilang, ada setengah trainer dia kata, saya punya private life is private life. Tak apa, tak ada masalah. Your private life, you can remain private. Tapi if you are absent from people's eyes, kan, you tak visible, so nanti lama-lama orang lupa. Bila orang lupa, susahlah kita nak cari job lepas ni. Maksudnya kan sekarang ni semua pun berkurung dan kita pun senyap, kita pun tak aktif. Selalu sebelum ni kita sebagai trainer kita aktif, kita share, hari ni saya kursus di sini, hari ni saya pergi sana pergi sini. Tapi sekarang dah tak boleh pergi sana pergi sini. So you have to stay relevant dengan konten lah. Jadi pada saya itu tujuan dia, itu bukan untuk menunjuk, bukan untuk nampak macam kita ni sentiasa bagus, bukan. Tujuan dia adalah untuk kita stay relevant di mata peserta kita punya market kita. Okay. Lagi satu Zan, soalan. Boleh. Yang ni pula berkenaan dengan topik ataupun tadi Tuan ada bagi tahu, contohnya lah kita ambil Facebook.
untuk cerita family ataupun personal punya cerita dengan kita punya career cerita tu lah, kerja sebagai trainer tu. Tadi Tuan ada beritahu yang kena asingkan kedua-dua cerita tu dalam satu mungkin Facebook, mungkin kena biar dia nampak separate kan. Jadi supaya nampak kita sebagai trainer, maksudnya nampak kita ni sebagai trainer dengan kita punya personal tu dapat diasingkan. Macam mana Tuan? Dia bukan nak kata kita asingkan completely, tapi maksud saya ialah pemberat, weightage. Kita punya majority cerita kita eloknya mengenai kerjaya kita. Sebab kalau itu tujuannya lah, kalau kita gunakan Facebook tu tujuan dia untuk personal branding. Jadi personal branding yang sepatutnya lebih adalah berkaitan dengan kerjaya. Bukan saya kata tak boleh langsung share pasal family, tapi biar pemberat dia tu dia lebih berat kepada kerjaya berbanding dengan cerita-cerita yang saya panggil cerita kosong lah, cerita boleh tak ada masalah, macam hari tu raya saya letak gambar raya tu semua okey, tapi janganlah tiap-tiap hari gambar raya baju lain-lain kan, jadi macam too much of this side. So biar kita cerita mungkin 1-2 hari kita bercerita tentang raya, lepas tu kita go back to kita berkongsi tentang topik kita. Jadi dari segi keseluruhannya orang akan ada satu visual tentang diri kita, image yang terbentuk dalam minda dia adalah Ira ni seorang trainer dan seorang trainer topik ini. Jadi bila timbul masanya untuk dia mencari trainer dalam bidang ini, dia akan teringat kita dulu. So itu dia punya niat dia kan, goal dia ialah yang tu. Okay, faham. Soalan terakhir Tuan, apakah pesanan Tuan lah kepada mungkin trainer-trainer di luar sana juga dalam situasi seperti yang kita hadapi sekarang ni, apakah kekuatan yang perlu ada dalam diri sendiri sebagai seorang trainer untuk menghadapi cabaran-cabaran yang sekarang ni lah? Okey. Sebenarnya saya nak bagi tahu bahawa trainer juga manusia. Trainer juga ada emosi, trainer juga ada up and down, trainer juga ada sesekali perlu dimotivasikan oleh orang lain juga. Jadi apa yang kita sebagai trainer boleh buat ialah pertama sekali ialah kita kena manage diri kita dulu. Maksudnya kita tak boleh tolong orang lain kalau kita sendiri tengah down. So kalau kita tengah down, kita nak tolong orang lain memang tak jadi. Maksudnya kita bukanlah maksud kita nak sentiasa positif aja. Of course kita ada hari yang kita up and down, itu normal. Maksud saya di sini ialah kalau kita tepu atau kita mungkin mood kita tak berapa baik dan sebagainya, kita pull back dan manage itu dulu. Contohnya masa dalam minggu ni sebenarnya office saya kena pecah masuk. Jadi memang bila sampai di office dan saya tengok pintu dah kena pecah dan sebagainya, saya memang rasa down. Tapi sebenarnya pada hari yang sama saya ada sesi online. Saya ada workshop online. Jadi saya kena cepat-cepat clearkan. Saya kata tak apa, jangan fikir dulu. Dah settlekan kerja kita. So you have to manage yourself first, dan itulah kekuatan yang trainer perlu ada. You manage yourself first, then you boleh tolong orang lain. Kalau you tak manage diri you tak boleh tolong orang lain. Dan yang seterusnya lepas kita mampu buat tu ialah kita juga perlu mampu untuk boleh mendengar, kurangkan bercakap. Maksudnya kadang-kadang trainer ni biasanya dia bagi peluang untuk bercakap, dia memang cakap banyak. Tetapi kadang-kadang lebih penting kawan kita hanya nak kita mendengar. Dia perlukan rakan untuk dia bercerita. So kita dengar, kita tak apa, sebagus mana idea kita, sebagus mana pendapat kita kena belajar untuk simpan dulu. Sebab ada setengah orang dia hanya nakkan kawan untuk mendengar. Jadi kadang-kadang trainer pun kena pandai untuk kunci mulut sekejap. Dan yang terakhir sekali, sebagai trainer,
cuba sedaya upaya untuk see the bigger picture, cari, kita tukar soalan dalam fikiran kita tanya diri kita, apa yang saya boleh belajar daripada ini? What can I learn from this situation? What can I do better next time? So always tanya diri apa yang kita boleh belajar. Walaupun kita berhadapan dengan pelbagai dugaan, macam saya kata office kena pecah dan sebagainya, saya tanya balik diri saya, okay, what can I do? What do I learn? Apa yang saya boleh buat lepas ni? Dan kita cari benda-benda yang positif. Mungkin kita fikir, tak apalah, sekurang-kurangnya saya selamat, walaupun pintu office tu tak apalah, ada duit boleh gantilah. Tapi kita tak jangan jadikan itu sampai kita jadi tak boleh buat kerja dan sebagainya. So try as much as possible to manage yourself first, then you boleh tolong orang. Sebab kita, bila kita jadi trainer, kita pegang satu tanggungjawab untuk tolong orang lain juga. Besar kecil belakang cerita, tapi the point is at least kita tolong dengan mendengar. Kadang-kadang orang perlukan kawan, so kita jadi kawan. So that's to me is kekuatan yang trainer perlu ada pada situasi seperti sekarang. Maksudnya trainer perlu pandai memotivasikan diri sendiri kan dalam situasi macam ni. Kalau tak boleh motivasikan diri sendiri, kita cari circle, kita cari kawan-kawan yang sama-sama boleh kekal positif, kekal optimistik. Sebab macam saya katalah, kita pun manusia juga, trainer pun manusia. So ada hari yang kita rasa down, kita carilah kawan yang positif sikit, atau kawan yang optimistik. Cakap, bercerita dengan dia, kata, hari ni saya rasa macam ni. I don't feel good. Ni kan cerita. Dan mungkin hari lain dia pula down, kita pula ni. So that circle is very important. Sebab at the end of the day, macam yalah, trainer pun perlu juga kawan, trainer pun perlu juga trainer lain mungkin, atau orang lain untuk motivasikan dia, kan? Betul. Okay, ada lagi soalan? Setakat ni itu je Tuan, soalan yang saya ada. Okay. So terima kasih atas peluang dan time. No problem. Terima kasih. Terima kasih bagi pada sekarang. Kerana menghubungi. I mean, if you don't reach out pun, kita pun tak akan dapat communicate macam ni kan. Jauh tu daripada Sarawak, Sabah dengan saya di KL kan. Jadi bagus juga ada peluang untuk berjumpa dan communicate macam ni. Thank you for your time. Dan sekali lagi, hopefully perkongsian ini bermanfaat, dan saya akan upload video ni, so you can take a look again kalau mungkin ada benda yang nak refresh dan sebagainya. Dan kalau ada kawan-kawan lain yang mungkin you like to share this video, nanti just share dengan dia. Sure. So saya akan stop video ni. Sekali lagi, thank you very much. Nanti kita akan bersembang lagi. Thank you Tuan. Alright.